Nah, satu lagi nih ya, kalau zaman sekarang tuh kadang aneh-aneh ya. Netizen tuh pengennya yang ada di TikTok gitu kan. Nah, ini kebetulan untuk rak piring kita ada model yang seperti ini tuh. Wih. Jadi memang ini kekurangannya ini nggak bisa tarik keluar ya, tapi ini cukup lah buat nanti masukin ke bagian dalam. Nah, ini untuk rak piring basah bisa banget. Untuk perabotan yang habis cuci, yang basah, piring-piring bisa di sini ya. Di sini ada tatakan airnya, jadi aman. Dan ini sengaja dibuatkan juga lubang hawa biar nanti nggak terlalu lembab ya, karena ini kan nanti untuk penyimpanan piring-piring basah. Yang mau konsultasi kitchen set langsung aja WA Miha deh.